Huriani tuhatta nang mengaradi di bagas joro nang namangihuton live streaming seninganan Nabi taparadi ma roha do pikirata mangihuton ibadah arianon. Songon nang adong di acara tapi huti umah. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Pinuji ma debata naung mamasu-masu hita saluhuna, jala di bagasan las niroha hita rapdot keluarga memuji jala pasangapon goar ni debata di minggu palimahon dung Trinitatis sadarion. Di parmingguon keluarga di Tikion, rap dohita do dongata sabagas marsoba jala memuji Tuhata. Alani sian nasa rohata tahati dakom ma. Alani sude mahita marlas niroha memuji guarna nabadiai maredde mahita siap bukuedde onom 140 lalu sangap di debata ama. Sangap di mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mangasahod debata say hamonangat do ulahunotta, ngot maho ale parhinaloan, tersunggul maau di buha siang hari, pujiok kuho, di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan, edehonokku maho di tonga-tonga ni akka marga, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoso tuhami. Jala asa unang magopo hubay kami, sileolehommu nadinggani, ujuro pasupasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon. Lehod di hami haporseaon, asa dohot hami perjabar di sitianon ni akka na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik parjulu satu patik paupaton. Patik parjulu, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi maraku pau bainommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalenna, ay honauhum na dosugot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa siulaonmu, alayang ari patpituhoni, ari paradianan ni Jehovah di batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay dinono mari do ditoppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni, di bainido ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di perbadiai. Atong rak mahita mangidogugu siat tuhata. Ali Tuhan de bata, say pargugui mahami, mangulahon naobar tupatik mi. Amin.
Tato potima dusata tua dupan ni debata martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangyang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhuna. Se sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Tabigema hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Ay dangadong ibar ni ay saluhud do pardosa jalahurangan maradupon hasangapon ni debata. Alay akan nagabipitor binain ni baga basa-basa, marhite siyan asi ni rohana, hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bain habangsa para siyan, marhite-hite hapur siyaon di mudarna, hasangapom di debata na digijang. Amen. Dan nauli hodang ulupah dan mula mamiar hari kuluki meholong no dalam si olusun rono hati uron sian langini song alupah audo manokriho audo mangondiho song alupah audo Hata ni debata turpu epistel di minggu palimahon dung trintatis sadarion tersurat di pangukapon pitu memuka ayat sia dastu 10 pitu marsika soring mahita majahasa. Duksal pui adong mahubereng masay torop naso dapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot home dohot hata akan na jongjong diadopan ni habangsoi dohot diadopan ni biru-birui akan na maruloson abit na saksak jala na maniup mare-mare di tangan nasida. Tungi mangalusi ma sada sian akka situa didokma maddokau ise doakai jala sia dia doro akka namaruluson abit nasaksahi jala ibana makunduli habang saya mapawalihon inganan di atas nasida. ay parmahanon ni biru-biru na di persitongaan ni habang saido nasida jadi tugihonon nama nasida tuak kamual ay hanguluan
Jadi apusani debata nasa ilu-ilu sian mata nasida ido sahakna. Martua do akka natu mangihon hatini debata jala na upiopsa. Amin. Taha tidak ko mahaporsiautai songon nahina tidak ko nidongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai iman tumun si Maria na gabi-gabi soton di perbadia dorso buan ido tuhata na tuman bernit di pauman silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubuh turu ngitanom na mula mangulu dari patuluhon na manaik surgo adul tu siamu ni debata Jahoba amanai parku na suatu dosani di sime bana tay mamula so tanoon menghumi halat na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi perbadia jala dong sada huria na badia huria tau sampana Kristen akan na badia do dasani dosa do datai na mandok mula mangulu so dai hak nong mate do dangun na sura suda. Amin. Tabegema pujian paduan suara remaja.
tabegema titing na masa di huriatta. Tabegema tikting ni Minggutta Sadarion tanggal 5 Juli 2026. Naparjolo, goar ni Minggu Sadarion, 5 Minggu palimahon dung Trinitatis. Doho topik Minggu, haluaon ni saluhut bangso. 2. Namaragam. Sada, dakdanak na sorang. Di hari Selasa tanggal 30 Mei 2026, nunga di basa-basa tuhatta sada dakdanak bawa di keluarga ni Amang Lamhot Sudiarta Naibaho, Inang Solita Saragi, Sian Uik 26 NRJ Saplalu 55, Hipas dodat danahi Rapdohot Natorasna. 2. Pabagason. A. Tik-tik paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Kajen Enrico Manalu, anak ni Amang Wasrimihon Manalu, tubuh ni Inang Marito Pakpahan, Sian Uik 34, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Dohot Orwana, Ida Boru ni Amang Simon Goro, tubuh ni Inang Pina, ruas ni GKI Jabar, Cipinang Indah. Partupolon naung dipatupa di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 11 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota, masuk pukul 8 WIB. B. Tikting na paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ma, Tommy Esra Simbolon, anak ni Amang Johannes Simbolon, tubuh ni Inang Anna Hutagaol, Sian Uik Tolu, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Dohot Orwana, Siska Tri Ferani Nainggolan, boru ni Amang Saud Gindo Nainggolan, tubuh ni Inang Rosma Fatima Simamora Nahinan, Neti Togatorop, ruas ni HKBP Salembaran, Resort Salembaran. Partupolon dipatupa di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 di HKBP Salembaran, Resort Salembaran. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 11 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota, masuk pukul 10 WIB. C. Tikting Naparjolo, naing majalo pasu-pasu perbagason ma, Sihar Purwanto Simarmata, anak ni Amang Situa Koloster Simarmata, tubuh ni Inang Arlina Naibaho, Sian Uik Ualu, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Dohot Orwana, Seni Gracia, boru ni Amang Surbayata, tubuh ni Inang Mary, ruas ni GKI Seroja. Partupolon dipatupa di hari Jumat tanggal 3 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon naung dipatupa di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota, masuk pukul 8 WIB. D. Tikting Naparjolo, naing majalo pasu-pasu perbagason ma, Evan Martin Sinambela, anak ni Amang Todo Tujus Habisuhon Sinambela, tubuh ni Inang Rosita Tapubolon, Sian Uik 36, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Dohot Orwana, Priska Juliarta Siregar, boru ni Amang Bempi Siregar Nahinan, tubuh ni Inang Serti Pakpahan, ruas ni HKBP Cikampak, Resort Cikampak. Partupolon naung dipatupa di hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota, masuk pukul siawib. Patuluhon permingguan Minggu Keluarga. Sadarion Minggu tanggal 5 Juli 2026
di patupa huriata do parmingguon minggu keluarga di gano parmingguon rap sahudulan ma nasa keluarga jala di patupa do papungupelean keluarga di bagasan amplop. Ima tuha perluan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Tapasahat ma pelean sada A, sada B, dohot pelean 2, adorang sojamita. Jala pelean keluarga di bagasan amplop tapasahat tujolo duksipul jamita. Napaupaton pensiun sintua. Di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 di Parmingguon pukul 10 sada wib di Patupa Huriata do Paborhat 2 halak sintua pensiun. Ima amang sintua Boner Munte sian wik 14 dohot inang sintua Rospita Manurung sian wik sada. 5. Konven pelayan penuh waktu atau full timer. Hari Senin tanggal 6 Juli 2026 di Patupa do Konven Pangula Nagoktiki dohot keluarga maringanan di HKBP Bonang Indah masuk pukul 10 wib. Patoluhon Koinonia pelayanan kasih persekutuan. Sada seksi sekolah minggu. Sadarion Minggu tanggal 5 Juli 2026 paduan suara sekolah minggu ni Huriata atau PLC Patu Begehon Ede puji-pujian di Parmingguon pukul 8 wib. 2. Seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 5 Juli 2026 paduan suara remaja di Nihuriata Patu Begehon Ede puji-pujian di Parmingguon pukul 10 sada wib. 3. Parheheon Rebon Remaja Naposo HKBP Tangerang Kota 2026. Perlombaan internal antar week 1 Bible Class atau CCA di Patupa di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026. 2. Rena Idol di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Sia Juli 2026. 3. Lomba Tortor di Patupa di hari Sabtu 25 Juli 2026. Paupaton PA Seksi AMA hari Kamis tanggal Sia Juli 2026 di Patupa do pertangyangan PA tu Seksi AMA ni Huriata maringanan di Sopo Saroha masuk pukul 10 Sia 30 wib. Pinangido ma tu punguan AMA Huria AMA Kantata Gloria AMA Asak Bermasmur dohot sude AMA Sian Ganuk wik asa retama dohoti pertangyangani. Namar hobas liturgis sian ama wik 10 pitu. Tangyang pangodianon sian ama wik 10 alu. Dohot napapungu pelean ima ama sian wik 10 sia dohot 20. Ede pujian sian kor ama huria dohot vokal grup sian wik 10 wik 32 dohot sian wik 26. Na paradehon konsumsi sian uik 10 tolu, 14, 15, doho sian uik 10. Diakoni pelayanan kasih, ucapan selamat dan doa. Full timer parhalado dohot sude ruas pasahaton. Selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu walu halak ruas. Dohot selama ulang tahun pardonga saripeon tu 40 tolu keluarga. Hatani debata madok, saya dilehon matuho si subut roham, jala di pasaut nasa sakami. Pesalme 20 ayat 5. B. Tu sude ruas namar sahid, asa di saya dilehot Tuhan magogo dohot hai pason, hatani dituhatan namadok, saya homa pamalum au ale Jehovah, asa tung malum huilala. Say homa mangurupi au asa tung dapotan pangurupion au ay hodo puji-pujioku. Jeremia 17 ayat 14. Songonima tikting di mingguta sadarion di aka tikting naso di jahahon nuaing tajaha ma di buku acara digital naung sahat tu grup WA ganuk uik. Molo adong akan nahurang takas di panuratonon
doho di pajahaon ni tiktingon, di patakas matu parhalado di wiktabe, manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata, jala di pasu-pasu ma nang parhalado doho ruas, lao patupahon aka ulau nadenggan di huria, bain sangap di guarna ni tu hatta. Horas. Di namarede hita sian 520 lalu laos tapasa ma pelean sada A, sada B, dot 2.
martangi yang mahita. Mauliate di sombahon rohanami di bagasan Arianot Tuhan. Asini roham napapunguhami sahat tu bagas joromon. Jala manang di dia pehami boy mangihuton parmingguon nami di opason. Ukap marohanami Tuhan lau manjalo hatam na tau hanguluan nami. Mangasahon Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amen. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hatta hamu akamanginang remaja na poso bulu dohot akayanakon nami sekolah minggu di parmingguon dihita di minggu keluarga di Ombason jala di minggu palimahon dung Trinitatis marsaur mahita dohot hata ni debata ima natar surat di Sakaria bin Dualu mamuka sian ayat 20 sahatu ayat 20 tolu. Hujaha madihita songonon ma didok debata hatana. Songonon do hatani Jehovah Zebaot. Rodope anggosogot akabangso dohot pangisi niaka hutabulon. Jalalau do sogot akka pangisi ni huta nasada tuna sadanari mandok. Beta hitara marsomba tubohini Jehovah jala mangalului Jehovah Sebaot. Aupe naing dohot do lao tusi. Tongon tahero do sogot akka bangso bolon dohot parbegu. Akan namarhuaso mangalului Jehovah Zebaot di Jerusalem. Jala marsomba tubohini Jehovah. Songonon dohata ni Jehovah Zebaot. Ima akka ari parsigaungan ni 10 halak. Sian saluhut dila ni bangso parbegu. Asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulos ni sadahalak Jahudi mandok. Rap hita sauduran ay nunga hubege hami debatado dongan muna. Disido sahat ni turpukta dohot tema dihita di minggu palimahon dung Trinitatis di Ombason haluaon ni saluhut bangso. Hurian itu hatta hamua kamanginang nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Boy dora jok tabereng manang tahilala adong misalna manang sada usaha, manang sada restoran atau manang sada tempat pe nasai di antri ijolma. Orang-orang banyak mengantri ke sana dan kemudian orang-orang selalu penasaran ahadong baen say godang jolma lao tusi. Apa yang menyebabkan orang-orang sering pergi ke sana padahal menunya biasa-biasa saja. Manangna molo didokon akan adong disipe bukan hal-hal yang istimewa. Tapi begitu banyak orang pergi untuk mengantri ke sana, jala godang do nang akka mamaritahon dari mulut ke mulut atau juga mungkin memberitakan sian akka pengalaman nasida. Alanido hamu akka manginang bodo rata bereng omma naidokonna daya tarik ate. Daya tarik sesuatu yang diusahakan supaya sesuatu itu juga boleh menjadi menarik. Lapatanda bodo tabereng nuaeng nang sada tempaton biasa dok. Kemudian tempatnya juga tidak terlalu menyolok. Alai bodo nang benani jolma manang na pengusaha ni atau yang punya itu benon nama suasananya lebih adem. Manang na songonak kasaunari berengom ma nang akka dibain nang akka gombaran atau mungkin fasilitas-fasilitas atau diskon yang besar atau mungkin juga pelayanan yang ramah. Nah itu.
Jadi onak kadaya tarik nate hamua kamanginang. Kemudian orang-orang akan merasa bahwa molo adong nang daya tarikon, mana membain akajolma boy torus ro, kendati pun seperti kita bilang tadi, mungkin juga tidak terlalu seperti apa yang kita pikirkan. Hurian itu hatta, mulai dok nak kining adong daya tarik, ondo na somal binain ni akan mangguari dirina akan bertugas di bagian marketing ate. Bagaimana supaya ini laris? Kemudian bagaimana supaya ini juga membawa banyak orang ke sana? Kemudian juga bagaimana memoles hal-hal tadi hingga orang-orang juga meledokonna dan persahalian. Jadi molodong akajol maro hola persahalian, kemudian mereka sampai di sana, kemudian mencicipi, merasakan, dungi musti dihatahom ma, aidang pola teh, anggo gembar-gembor na inama, HP biasa-biasa saja dok. Itu kemudian kalau aka pelayanan manang songon na binereng nasidai tidak sesuai dengan realita dohot aka na dipabawa tunasida. Hamu aka manginang, moledok kon di bagasan ombason, ima moledok nak kining daya tarik, menarik orang lain supaya lebih dekat, kemudian menarik orang lain semakin datang kepada satu hal yang mau dituju. Jadi boy doon nang songona haate magnet, molo tabahen magnet di sada tempat, kemudian akan ay sekeliling nai, boy do tarikon naon, dungi muse melekat nang disi na boy senyawa na boy tarikon ni magneti. Nuay ni terpukok kamu akamangin ang dipatudo do, ima di paranguluan ni bangsa Israel. Bangsa ni debata, na di bagasan na idok na sida jauh dari Allah. Bangsa ni debata, na mangay na sida di bagasan akan nahacit. Umat Allah yang hidup di dalam banyak hal yang berat, nang penyan ala dosa nasida do. Jolma ni debata, manang na umat ni debata, na di bagasan nang akka hahacitan, jalan na mangido, manang merindukan haluaon, manang mulak muse mandapoton debata. Alamema kamu akamanginang, na mambain na sida mangai, na mambain na sida menderita, yang membuat mereka menjadi bangsa yang terbuang, satu penyebabnya adalah jauh dari Allah. Holanido, mandao sian debata, sian lomo ni rohani debata, sian hata ni debata, dohot sian akka wasoni debata. Dianggap nasida, molodao pe nasida sian debata, adong dogogo nasida, adong do kemampuan nasida. Jala ay bangso na hinaholongan ni Tuhan ido kami, manang nabohape, Tuhan akan terus memberkati kehidupan kami. Ale ternyata tabereng ma, dung daon nasida siat Tuhani, dungi mangae, di halunguton nasida mamuse, asa mulak mandapoton Tuhani, atau mungkin Tuhan menjemput mereka, mengajak mereka kembali bersama-sama dengan Tuhan. Jalan nasasitong na ikon idonian na ikon ulahon na nasida. Bersama terus dengan Tuhan, mangulahon lomoni rohana, jala toktong di bagasan pakaholongion ni Tuhan. Alehamu akamanginang, sudah kita baik natoras di son, kemudian akka remaja naposo bulung dohot akka yana kota sikola minggu, sudah do hitarana son mandokon mana menyaksikan Tuhan itu maha pengampun, Tuhan itu maha baik, dan Tuhan itu maha kasih. Aido,
Aido do musenang di baga-bagana aka bangso naung mandaope umat Allah yang telah jauh darinya. Sebenarnya Allah juga sangat rindu supaya semua bangsa ini juga kembali kepadanya. Supaya semua umat Allah ini juga saironang tu ibana alaniaha di ibana do hangoluan saleleng ni lelengna. Ay nakikan ketika mereka jauh dari Tuhan, ya langsung otomatis kehidupan itu berantakan. Jala perngoluan nasidape seperti bangsa yang tidak berharga. Malah didokdo nang di kitab Yehezkiel, mereka sama seperti tulang-tulang yang berserakan, yang tidak ada gunanya, kemudian yang sudah terlempar kemana-mana. Molunga holi-holi nuang na kering nin na holi-holi na kering, ini sudah tinggal hancur dan marlapatan be. Di baraton nasida do songoningo lu nasida, ditiki do nasida sian Tuhani. Alay hamua kamanginang, rodo baga-baga ni debata di bagasan turupukta di ombason. Baga-baga naung di suarahon mulai sian padan narobi saat tu bagasan parngoluotan waingon jala realitana sahat ma nang tuhita ganup marsada-sada. Didok deson rodo aka arisogot ninna papunguon ni Jehovah do saluhutna mulak nang tu ibana. Tabereng dison bahwa Allah yang menginginkan semua orang kembali kepadanya adalah inisiatif ni debata. Allah holong ni rohana. Naido. Allah ni pakka holongina nang diaka jolmai bahkan nang godang dosana bahkan nang mandao sian ibana. Dan bahkan lobi sianido peridok debata diaka jolma bangso nang dao sian ibana dungi Roma muse mandapoto Jehovah. Bahkan mereka tidak hanya datang dari satu bangsa, satu suku, dohot akan asida natargoar bangso ni debata. Akan tetapi juga mengikut dengan bangsa-bangsa lain. Aka na asing sian nasida. Kemudian bahkan bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah. Alai gabi mangihuton Allah dibereng nasida. Waso ni debata na mangula di tonga-tonga ni parnguluan ni bangsa. Oma ni dokon na nakikamua kamanginang molotado naking di awal ni jami taon na dokon na menarik orang lain untuk lebih datang, kemudian juga menyukai dengan banyak hal yang disajikan di hadapan mereka. Haten debatan waing mandokon molo mulak bangsoi muse mandapoton nasida isoi dokon tongon tahe rodo sogot bangso bolon dohot bangso akka parbegu akka bangso namar huaso mangalului Jehovah Sebaot di Jerusalem jalai do muse naing do akka halak bangso parbegu naso mananda debata dohot marsigatung nasida tu suhi nu ulos ni sada halak Jahudi na mandok rap hita sauduran enunga hubege hami debatado dongan muna. Pakatayo non hamua kamanginang nang membuat nakajolma na mulak mandapoton debata mangihuton dalan nasida mulai dok nakining parsigaungan ninna ate. On dang napola parsigatungan na gogo ale molo parsigaungan misalna bodo songon ni ingo na jolo ibadat danak marmeam amo kamanginang kemudian adong sada barisan yang tidak terputus mang naholan ujung ni bajunai pe ditiup nah kan urji bajune sah doi donganna manang tahe molo songon pasaha takahai tate akka dulon ni halak batak kan ido sada pe misalnya pas manang ahado tahe manang dekke dohot dia kan
Masahato ni sahala do makatai alay misalna ditiop na sada kan ido masih tiopan holan pundak nedo ditiop atau mungkin cuman bajunya alay nunga sahata sudenai. Nah idon wang. Jadi ada hal yang tidak terputus. Idon wang. Ada sahalak mandok alay na asing non nunga bei sama-sama perkataannya dan sama-sama pemberitaannya. Akon dan akon nama kamanginang marsigaung. Jadi molo marsigatung ini pegangan yang membuat dia tidak jatuh. Ayang goko yang disentuh peneng butikan itu lepas. Ale modok nak kiningan marsigaung nina bagian yang tidak terputus jala sehingga satu rangkaian yang satu berbicara, yang satu diselamatkan, yang satu dibawa, yang lain mengikut, semua terikut di dalam sukacita besar tersebut. Ondo nedo nahamua kamanginang. Lam torok majol may bereng nasida. Bah, di batani hala Israel do HP. Nagabe dongan nasida. Mereka bukan katakan. Beta hita doho tu nasida. Ala jago nasida. Ala balga nasida. Ala hebat nasida. Dang. Ala idokon nasida do. Nunga hubege hami. Debatado dongan muna. Jadi molo perkataan sederhanana boy do hami doho disi. Apakah kami bisa ikut merasakan bahwa Allah menyertai kalian, Allah membebaskan kalian, mengumpulkan kepada satu bangsa yang diselamatkan, gabe doho mahami nang akka na diselamaton disi. Hurian itu hatta pandohanon naing didok bahwa dihalak ni debata dia kana makaporsyai Tuhani nang pe mungkin madabu atau mungkin di dalam keadaan terpuruk mau kamangina dalam keadaan yang mungkin hancur dalam keadaan yang jatuh atau mangna tadokon nuaing aladao mardosa dungi musim manundal hondalan ni debata alai hatan debata mandok di bagasan ombason. Tuhan sekali-kali tidak akan pernah membiarkan aka bangso nahina holongan nai mago ambolong. Alai ikon papungu punguon na do musei dungi musei tetap tarida nasida bangso ni debata napuna ni debata jala mambuan nang akahalak torop mandapoton debata. Hurian itu hatta hita manuang dipakai debata na adong dison na membege turpukta di ombason dungi na pinakulingan ni debata aka bangso na toktong boy mambayan aka orang-orang di luar kita na yang mandok beta hita ba tay hutom maisan sarupa diwate molo adong nang aka punguan-punguan hedo kan misal naman ng punguan ina punguan ama na ido ayo kita ikut ke sana yuk punguan sana eta buta bodoh berek kami na marede di sini na edede na beta buta bodoh dungi muse songon na kompak doh bereng punguani do mahita lao marpungu tu si manang na lao mahita nang marminggu tu HKBP Tangerang Kota ya kan ai hubere kami songon na dumenggan do di sini na mungkin dilihat dari kita berpribadi mang na songon na kapungun-punguan na tay huton manang na songon kehidupan kita yang secara pribadi naing membekala na kiningan songon mahne na kiningan niate menarik orang lain supaya lebih mendekat jala godang nang torop halak mandok debatado dongan nasida debatado na paluahon nasida alanii tay hutom ma nang nasida isip kita ison nuaing baik akahita danak kemudian remaja na poso bulong ng masing-masing keluarga ta nang hita sa luhut na hamuak kamanami dohot hamuak kainang molo pedidokok kita nuaing orang-orang yang terpanggil untuk membawa orang lain turun serta
merasakan keselamatan itu dan merasakan kasih Allah yang luar biasa, ai dang boy holan tadok beta nit tadang. Ai molola mangarahon do hita, beta lah hita tu sandinna. Gudang do halak na mangarahon, aledang dohot ati hamuak kamanginang. Ido. Jadi sarupa dei mang nasongon akka napapunguhon, marana akka agen-agen napapunguhon halak manang naik kendaraan dia, edo kan? Beta akka na naik tuaha tu Sumatera ninna naikon, mang naikon, kan banyak itu mang agen-agen songoni, beta naik tusan, naik ini, atau mungkin juga sekarang mang na akka dalam mangalului nang akka dia pehita banyak dengan fasilitas-fasilitas, alaikan hola mangarahod doi, hola menjauh doi, anggona sida dang dohot ale tading do disi. Noeng nedok kamu kamanginang ngolut taon dak hola mangarahon. Ai molo hola mangarahon do songon natado nakini boy do tading. Tetapi hari ini firman Tuhan mengajak bahkan sian keterpurukan, sian dosa nasida, sian nang dao nasida sian debata, rodo sogok debata paluahon, alai huhut dakola paluahon nasida, dohot do haluahon tu saluhut bangso, alani akka colma dohot akka bangso naung pinaluani Tuhani. Jadi hamu akka manginang naing mamarhite turpukta di ombason doho tema ni minggu nak kining haluaon tu saluhut bangso. Gabe sudi halak naing mandok songon parsigaungan nak kining. Molorapa audisi boy dohami rap mamereng haulion dohot denggan basani debata. Molo marsigat tu ngosi marsigaung audisi boy dohami muse ketika Tuhan memberi keselamatan neng didok aupe dohot taruli. Ale marhite nang akka parnguluat tay hamuak kamanginang. Dohot marhite sian akka natapatupa di parnguluanon. Naeng tahe terwujud songon edokon debata di obason. Kasihnya yang tidak membiarkan mereka yang terbuang jauh darinya. Tetapi kasihnya yang tetap mengumpulkan mereka yang berserak, yang seharusnya kembali kepada tempatnya gabe milik ni debata alai rabdo nang use dohot akka na asing na boy makilala dengan bahasa ni debata ido parnguluota jala ido na nisurin debata hita songon edokon na di Matius pasal 20 alwi lao mahamu tu sandok portibion ninna jala paboa hamuma molo tado nuaing molo diimprok bahasane pabuah hamuma hinadenggan ni pambahena ni debata diganup akka keluargata diganup akka ngolutta nang diganup akka huriatta dada holan pabuah-buahon nadenggan alai tongdo patuduhon hinadenggani asa sai toktong sude halak jala torop bahkan naso mananda dope makilala debatado dengan nasida debatado na menyelamatkan dohot mahita parsidohot di haluaon naong pinasahatna atau kamu akamanginang di parminggota di ombason di minggu na palimahon dung Trinitatis di ombason nang di parmingguon secara khusus minggu keluarga hita molo rapitan waeng dohot akka yanak kotang, rap dohot akka keluargata, jala rap hitan waeng dohot akka nata haholongi, naeng mamasing-masing naeng taingot bahwa au keluargaku dohot akka ise penaadong di lambukku saluhutna ikon maruli las niroha bolon dan tetap bersama-sama dengan Tuhan. Aido, unang adong sada pena terlepas, unang adong sada pena madau, alai tetap bahwa hal-hal yang baik yang membuat kita menarik orang-orang lain untuk melihat kebesaran Tuhan nang di tonga-tonga ni keluargata pataridahon debatado namandongani
jala na mangaramoti hita. Asa sogot haduan mulak songon epistel tanak kiningani. Begiota jala berengota ma sudiak kabangso nang tinobus ni debata. Marende mangulopon Tuhani. Ala ni denggan ni basana. Jala ala natajakkon pandongan yon na maniop tangan na membuat kita tuhanguluan sa leleng ni leleng na. Tuhat ta mamasu-masu hita, tuhat ta mamasu-masu keluarga ta, jala say toktong mahita, boy gabi akahalak na mambuan torop mandapoton tuhat tay. Amen, martangiang mahita. Moliate matuhan dihatam nong mamakulingi hami di bagasan ombason. Di paingot todo hami bahwa songon dia pe nang parnguluan nami say toktong di jauho do hami mulak mandapot toko. Asiro ham Tuhan, gok doha galion nami, gok doha dosaon nami. Alay, say jauho do hami, asa mulak mandapot toko, jala toktong rap dohoto. Dakolani Tuhan, di patuduho do denggan ni basam, bahkan tuaka naso manadaho, naing parsidohot na sida makilala asin ni roham marhite siya kami. Pake mahami haboran ni pasupasum Tuhan. Hami na galeon, hami na hurangon, jala hami na ngolunami pe godang di bagasan akka parukilo. Alay Tuhan, unang pasob buhami, tiop tangan nami, asa marsinonda kami patuduhon akka hinagogom. Pasu-pasu maganup keluarga na romar minggu di obason. Narapami dohot akka amanami inanami ianakon. Nang sonia karemaja na poso bulung Tuhan. Ganup masing-masing kami makilala pasu-pasum. Diganup pribadi nami, diganup keluarga nami. Naik kabi-gabi sada keluarga na toktong rap mga lopi tangan todopam mo Tuhan. Rap mangadupi nang akka na tonggi dohot na pahit, jala tarlumobi Tuhan, naing toktong boy berengon niya kahalak, bohado parnguluan nami, jala say toktong pasangapon goarmi. Pasu-pasu nang akaruwas ni Huriam, na tongon di bagasan parsahiton Tuhan. Leo mahamalumon marhite akka pangubation, baik na pihak di rumah sakit, na pihak di Jabu, bahkan nekon marubak tuluar ni hutan namion. Asi maroham. Akan na marukil Tuhan, homa toktong mapargogoy hon na sida. Nang akan na marlas ni roha, ala ni ulang tahun hatutubu manang ulang tahun perkawinan. Dohot ala godang las ni roha di ngolu na sida. Homa toktong na mamasu-masu mga leong gadyang di umur, hagi pason dohot las ni roha. Hubuak kami nang akasakap ni ruas ni Huriam. Tarlumobi Tuhan, na naing mamuka pardongan saripeon, naing manjalo pasu-pasu parbagason, homa toktong mga ramoti sude nang akayanakon ni Huriami, jala toktong mandongani di bagasan asi ni Roham. Hubuak kami nang parnguluan nami sa luhut na, dohot akka na huhilalang hami, na hupasahat kami di bagas joromot Tuhan. Rohanami na magopu, rohanami na marsak, rohanami na gok olopolop, jala rohanami na gok pamujian Tuho. Jalo mahami Tuhan, asiro hamdi hami, pargogoy hami mulak siyan bagas joromon, di bagasan apulapul, gogo dohot las ni roha nasyako. Ay hodo Tuhan haporusan nami, jala ale Tuhan, ikon sudedo nang humaliang nami mamereng, jala makatindakon. Debatado dongan nami, jala molo debatado dongan nami, toktong mahami mardalan di bagasan lomo ni Roham. Moliate Tuhan, upasatay mangulo nami tutangan parasi ni Rohami. Mga sahon Jesus Kristus na punang ulo nami, martangiya kami Tuho. Amen. Hamuak kamanginang tajakon ma barita na uli marhite na papungupelean di bagasan amplop tapasaha ma tu jolo altar
marede mahita sian 786.
Tatangyakon mapeliata tua dopan ni debata. Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat kami masien na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa parhasya kami pelianon. Patimbulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana Ale amanami na di banua gicang say pinarabadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasaurohon madamena tuton ditabe.